Happing er eit ølja breitt eh, evne akkurat nu, og det er nega som vi er neikt Men eg kan godt huksa meir at vi vet ikke om en nødja fjata nye happing er for nøkka. Eller nødja, det vet ikke nøkka at vi kan ha ganske fjata av happing som vi er eisen i eisenhæve. Men det er eisen nøkka som ikke har hese fjata Og jeg kan godt huksa meir at presentera tikkum for hese nødja fjata nye er fjata nye fjata nye fjata Det blir forska nu i halde 2013 kom til å fram, 12-13, kom til å ordla fram. Eg hittar verra no tjumma at eg kylje happing og pa. Og er vi föreholdt vi happing, og tå som teg, så vil eg seie at det er eh, Expos, det er som er stande her nere, det er en gransking av bølger, bølger i Danmark, som er færen i holdt vi at granska kva happing er fyrir naga. Og det er föreholdt vi at granska kva happing er fyrir naga, ta og te undrar si iver at sjølt om det hever så nek at de happe projektir, og man har er haft ordentlig nek og i måte er happe i skolen så so er det en selv en bølger her, jeg sier hef, verskattlander alls ikke gjør naga vi Gå spela till att sumin klassar här man kan tjäna, naga vi, ser sig kan bröjta, matan til å ta her ta er framvis fra folk som ble ordentlig nekk pappa. Det var det som ble konstant pappa. Her fikk man ikke brøtt naka. Man fikk uh, sløkt nekk av små eldre, og uh, godt nok peiket i pøyla ned til den rette vein, og da blir jeg ikke bedre. Men uh, så var det nekk uh, av som sette seg sammen, og til så ekspås, en mat, en gransking av matet, Det er for å uh, uh, holde vi granske ymsa skoler, Og det har kommet fram til te at happing er ikkje den gamla forståelsen som vi har haft. Her vil det ha ein happere, og vil det ha et happy offer. Ganske ein størskan person, og vi møtes størskan, møtes undan person, og vi møtes vi en veikon, innadventon, ganske kjelion, uh, uiladen, etla uh, feiter, etla dorit la lesa, stersker og han veiker. At de bare møtes og er den stersker så med klassen, den den det vi har han veiket. Hva så vidt har man klassen her da slett ikke er happing? Det er nærkere klasser er det alls ikke vil happe, eller øl og lyd i er så akkurat uti klassan, klassen ikke en største personer, eller ikke en veike personer. Nei, det kan vi ikke også si at det er kanskje ikke akkurat synes det fungerer. Men nå er vi forholdt vi eh, ordentlig, for jeg får ikke noe skille hva happing er, så vil jeg fortelle noe søve som Helle Rabel Hansen, en forskare, granskare, jeg har fortalt det om, til nemlig Mass. Vi tar oss om Mass som gonger i skola, han er ganske myndlig personer, dronker og i er velfyrer og dår alt av er vanliga, men han ble øyelig hatt av alt som han gjør det, ble vi om, nøyligt, om og han blei neile tiltaver, tiltalaver og i ötlun han gjørte eller allt, han hei hodil eller allt, og man så var uilat inn eller les eller hva så da er. Det var ena fyr, Mas forteller at ena fyr at det blei kastet av en hansje rundt i klassen hund. han reka som Mas og dette som nyer. Og nå kommer så et spjallbordsjordi. Et spjallbordsjordi. Her man ikke skal nema vi hanskan tog er hansjen hever rørst vi mass. Alle dæver en gong vi tog jeg at folk, bøttene renner rundan han om etter hanskan. Åh, uh, uh, godt i skrækker i hanskan. Åh, uh, jeg har tatt vi. Hun måtte døy til å rakt i Fikk det mass bakterier på ham og så vi er. Det ble et spjallbors urte, og mass følelse spjallig, spjallig, utstøttan, eksploderer igjen, borster klassan. Ötl är det vi till att ränna runt och möta vörden här. Och det heter nämligen just det här, kvällslektioner. Expos, det kom vi fram till, du kommer att sjunga, det kom vi fram till att, det de är en klassfråga, och det var en tidig till föräldrarna och i klassen, nu, ja men det här är en tydligare, en tydligare möjlighet för lektioner. Her var det flere som bli happa i. Og motsatt, hei som svera i gjalet til fellaskap, vi det hava eit gott fellaskap, eit om vi alla geng går i skola, eitla, eh, og i åkera klasse anser man eitik vad man sier, og i åkera klasse spallar öttlig tjus heman, eitla, eh, og i åkera klasse er folk iske ordla fitt vid kvun annan, eitla i åkera klasse er vi gå vid kvun annan, og så er det. Om det er neilligt, ja, men så vare det eit negg større og eit truttare, truttlegje av happing i klassanon. Folk sverar jo på at dei blir vi happeie, samsvare som vi tar neilliga eh, forholdet til fellesskapen, eller omvendt, eit gjerligt forhold til fellesskapen, vedar eh, løydil og anken happing i klassanon. Så eit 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 er eit kultur. Vi tåser ikkje om... Ein størskan happarar er og gir idla oppdrin heimannfra og foreldren skulde bli boka i og hatte i slæje, typust i fyrjon, og han kjem fra hæsan slænon, idla, at det her er typust for hæsa familjerna. Det er slett ikkje så enkelt, det er verre så vel. Det er nekk meire og nekk verre, nekk mer komplisera, då är det er kulturerin. Kjolt de fittaste bøttene bliv en perstaskultur, og hoksa ber om mass og hessa vötterna, eller enda hanskan, at öll var vi til at ikkje teka seg vettin opp. Det er faktisk eins for heim utan hanska tan degin. Toi at öll var vi til at happa faktisk mass, toi er man vi til at stole punter den happa kulturen som er. Jo, Longer hese kulturen hever, jo longer hese Happekulturen hever av løyv til av køyra og klassanon, ja mjo torsfer er eit a djena gavi. Og jo vanligare føles det for bøttene. Det føles det er meir og meir grovt det som hender i klassanon. Det er for ofta ivru i herversk eisne. Er det kan vær være onker som vil man pissa ned skoletastene. Et la som vi da se, en skoletastka som vær skr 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 Erlænganar ev nøkron som er nekv tjipre. Og på ein måte heva kanska ødvervit til at heti her, herve se, er hent. Ja, men det er ondje som er steggat, og det er ondje som er saknakat til, det er ondje som er runnit er er læraren og sagt at heti her er hent. Te uh, som eisen eisa, honal, er så hun alltid er jo langer det hever korst i skolan og hesten kulturen det finnes jo jo øndar blir og jo vanligere være det og jo mer uh, ovanlig være det kanskje er man en fitte tror jeg det er så vanlig emma man sier noe ordentlig eller det er vanlig mass være utstøtt eller det er vanlig at han ikke vidle gå like. og vidt vaksen som hytter etter vi kunne kanskje omkring bare huske at Ja, men Mass, han er en sånn her frialig person som ikke sier så nek, et ja, nemlig et som jeg glemte å si, det var en Mass, det er nemlig knappelig, så tås jeg i skolan noen drønnsjener om rapmusikk. Rapmusikk er akkurat her, som mas, damar, men, mas, det som Mass damar ordentlig vel, men Mass tør det ass, ikke å si noe om rapmusikk, tror jeg at Sjóan de er fólk mi skóna og mass fólk sé sig góð nok og fólk sé hann kunnu koma við nøkrum. Tui at hann var alt bli næli til ta sjóp man ganska visst en ek betri rap musik enn at lands. Og við vaksna við tók så ganska ja yeah, han hann veit nei med rap musik där vid, där vid. Med ta vit ta vit men hann tømur seg at hosa han hann tømur seg við pastra at og hann tur oftast hann dama vel at spilla Ja men hon tamma vel at sita her einsamalli. Hon er ikkje ordleg. Ja en pastra för att ta ju mig och ta ju mig med en pastra för Så happening är er det at vit utstöta ein av vit, alltså en av ochkara ekno. Inte en stäcker av lika personer och i skolan vi har en klar konflikt här man kan snacka vid en vika till alla kulturen maten av er rasamanopa och ska brötast här man kan föra in

at det er ikkje egn og egn, men det er nekk meir komplext og nekk meir håplist at gjer vi, og lukka til sust, at vi er avvurska, at som er i klassen vi er avvurska i avhapping. Det er i fall som sykta marla menn er passiv, som føler at det er kjøpt vemmeligt, og det vita er at man vil hapa, hvis man sier nekk. Jeg tror kjennan i klassan, du veit at du vil hapa, eller veit du vil boka, og du trev å se omkring anna blei. Takk fyrir mig.